anmah miphun vial cu Kawlram chungah an duhnak paoh ah an lut an chuak an um an kal. Asinain Kawlram mi vial cu an khualipi ah luh khawh a si lomi Wah i an khualipi le Wah miphun kong le Wah miphun i an ralkap kong tutan ah ka rak chim lai. I Wah miphun cu Sianram ah an um, an khualipi cu Pangsang a si. Pangsang ahcun Tuluk tangka yen an hman cang. Annih cu Pangsang ahcun Kawl ralkap cu chim loin Kawlram minung hmanh tupawn luhchuah khawh si lo. Anmah upa le Wah le paperwork pakhat khat tel loin Pangsang khualipi chung ah luh khawh si lo. Cu tluk tiang in a ṭhawng aa vengmi, aa todelhmi Wah miphun an umnak le an miphun sining le Wah ralkap kong tutan ah ka theih khawh tawk, ka theihmi, ka hmuhtonmi in siseh, ka khawmhsuatmi ka rak chim lai. Cun hi ka chim laimi hi cherhchan caah VOA, BBC, RFA pawl kha ka hmang lai lo. A ruang cu kha pawl kha zapi nih theih deuhmi a si. Kaa dang ah keimah nih ka khawmhsuatmi Kawl in siseh, Mirang in siseh, ka khawmhsuatmi pawl kha ka rak chim lai. Kan cherhchan kha VOA, BBC, RFA pawl kha a si lai lo ti kha vun chim ka duh. Asinain aa khahnak kan laknak a chatlet information kan laknak kha cu aa khatmi zong um pah lai. Asinain ka cherhchan kha kha pawl si lo ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Zeiruangah ticun tu lio ah hin Wah hi Wah ralkap kong hi Kawlram mibu mizapi mipi si lo in mu Kawlram mibu mizapi nih kan sehun sa bakmi a si. Cu ruangah cun zapi caah theih a herh ko, theih tlak si ko ti ka ruah caah keimah nih ka khopsuat khawhmi ka rak chim lai. Cun mihi lawng si loin tutan i Wah kong ka chim dih hnu ah a zoh duhtu a huammi hi bantuk kong theih duhmi an tam si cun Kawlram chung i a mak taktakmi Suhmawng tiah an auhmi Ne Win Kawlram kum 20 kum ruk chung a uk i Kawlram pi sifak dih na kan chiah i kannih Laimi zong kan sifah tuk ruangah ramkip ah kan kal Mizoram ah Mizo neknak le sal tuar in kum san saupi kan ummi Ne Win tuahsernak ṭhalo vialte siseh cun nupi hmenh pasarih tiang a ngei a sual khawh chung sualmi Ne Win Letṭhoh Yangon Ne Win kut in ralkap a phanmi Tuluk kahpiak Khin Nyuh kong zong ka rak chim lai i cucu mah dih hin next video ka chim lai. Theih ngai huammi na si ahcun next video ah kan i tong ṭhan te lai. Cun cu lawng si lo, hi bantuk kong hi kan theih a ṭha ko ti theih a duhmi Nan tampa kan tampa rih a si cun Kawlram chungah Fast Big Tamara Sasue te in aa tonglung aa thawknak in tampi ka khawmhsuat khawhmi chim kaa zuam lai. Cu dih hnu ah First Chin Rifle, First Chin Rifle, Second Chin Rifle kong zong chim kaa zuam lai. Kha pawl Kawlram tuanbia hi a biapi deuhmi a tlangpi kan theih khawh lawnglawng ah kan theih hnu lawnglawng ah a ra lai dingmi hi kan cuanh kan khat hmaan kan zawndamh khawh lai caah khan a liam ciami tuanbia tal hi tlawmpal cu kan theih hau ko rua te ka ruah caah keimah zong nih a si khawh chungin a ren khawh bik in ka khawmhsuatmi a tu ko in tawi fiang in chim ding kaa tim. I tutan ah ka chim dingmi pawl hi na ngaih dih tikah na lung a tlin ahcun na lung a thawh si cun like, share zong na ka pek khawh. YouTube ah na zoh si cun subscribe zong na ka pek khawh ti kha sawm kan duh. So let Pangsang khuapi Wapi chungah Pangsang myuro ah um duh si cun hmapungṭin ID ṭha tein anmah sinah register tuah a haumi si. Annih cu ID ṭha tein ni ngai an khualipi chungah cun Tuluk tangka hmangmi an si. An khualipi hi kaih in ṭha tein a vengmi an si. Thonghnih kum hnih i record ning ahcun Pangsang khuachung ah hin minung thonghleינga tluk an um lai ti zumh a si. I annih hi mah te i aa ukmi Kutan Pethan khun he a ṭhu diarmi an si. I a tlaitu hna taktak cu Tuluk a si makhakha a cunglei a hnulei ah ka vun chim lai. Anmah kong fiannak dingah Laimi kong he ka tahchunh lai. Kannih Laimi zong Pinlungsa cheuh tuah hlan ah mah tein Kutan Pethan khun Chin Wut te tah ṭaing Chin Hill in a ṭhu diarmi mah te khuakhan lairelmi kan si. Sihmanhsehlaw Pu Aung San nih. British kut in luatlayi ka hmuh cang lai, ka lak cang lai caah kanmah he i pehtlai law hmunkhat te kan dirṭi hna lai, nanmah tein kut an peh ṭhan khun nan si ṭhiamṭhiam lai tiah tlangcungmi kha ningṭih pheng ah a sawm hna. Cu tikah fawinak ah tawinak ka duhmi lawng ka chim lai. Shan le Kachin le Laimi kha an lungtling. Pinlung ah 1947 February ni 12 ah agreement hnatlaknak min an thut. Cu dih hnu ah Bogyoke Aung San cu 1947 July ni 19 ah Kawlram independent ngah hlan ah a kan thihtak tikah Kawlram independent ngah kha 1948 January ni li a si i Bogyoke Aung San a thih kha 1947 July ni 19 a si tikah Kawlram nih independent hmanh a ngah hlan ah independent a lakmi cu a ngah hlan ah Bogyoke Aung San nih a thih tak tikah Pinlung sa cheh committee khan a tang atu tiang kannih Kachin, Shan, Laimi a bik in hi nganmi pawl he khati khan Pinlung sa cheu tangah kan um. Hi ka chim duhmi cu wa pawl he annih cu Pinlung sa cheu zong a tuah ve lomi amah tein kuṭan pia ṭhan khun in atu tiang a diarmi an si timi kha pakhatnak ah cu cu chungah cun wa lawng si loin Danu ni tel, Pa-u ni tel, Kukat ni tel, Palawng ni tel, Nakah ni tel, Wah ni tel, mah hi paruk hi mah tein Kawlram chungah aa ukmi a ṭhu diarmi an si. I hi chungah Wah hi zei ruang ah dah hi tluk hin tu lio ah hriamnam zong a ṭhawn, cun ralkap thazaang zong a ṭhawn ti kha fianter ka duh. Cucu a ruang bik pakhat cu zei dah a lawh ti ahcun Kawlram hi independent a ngah hlan ah British a kuttang British tangah a um i British nih a control bantuk khin Wah hi Kawlram ralkap sinah kahdaihnak ṭha tein a la sawh ko nain a uktu a tlai taktaktu rule Tuluk rule tangah a ummi si. Tuluk nih ṭha tein hriamnam zong supporting a pek, cun ralkap training zong ṭha tein Tuluk nih Tuluk nih amah upadi phung tangah a tlaih i Ralkap hriamnam he ralkap training he ṭha tein a pek mi si. Fak taktak in a tlaih mi si. Anmah nih khin Tuluk an tlaih si lo. Tuluk tangah a ummi khin si. A taktak ti cun Kawlram an um caah a si. Independent hi annih cu Tuluk sin a lami an si. A la ding khi an si. Khi tluk khin Kawlram chung an um caah Kawl cozah ha kahdaihnak a tuah sawhmi an si. Riat kua ah an tuah tikah hi tik hin Khin Nyuh zong aa tel ti kha a fiang. Chim duhmi cu annih cu Kawlram ah kahdaihnak an tuahnak hi kum 30 hmenh puai an tuah cang. Hi ka chim duhmi cu annih cu khati khan dai te ummi si. Kawlram chungah Kawlram cozah nih hnahnawh ngam lo, a tuaitam ngam lomi amah te i aa vengmi, aa todelhmi an si. Hihi a bik ahcun Tuluk tangah an um. Kawl tangah minthutnak zeihmanh a tuah lomi mah tein Kuṭan Piaṭhan Khun full in an neih ruangah a si. An thazaang a ṭhawnnak zong Kawl he an i pehtlai lo, ramdang Tuluk he an i pehtlaih ruang khan si. I hihi phuahcop le zawndamh zong si lo, a fiangfaimi, a felfaimi Tuluk nih fek taktak in a tlaihmi Tuluk upadi phung tangah a ṭhu a dirmi an si ti kha vun chim ka duh. An umnak hmun zong hi Laos, Thailand, Kawl ramri a si. Ramri pathum le Tuluk kha a si tikah an umnak hmunhma zong hi a rem. Asinain a taktak ti ahcun anmah cu Tainta pakhat zong a tling in chiahmi an si lo, ram taktak zong a ngeimi an si lo, Sian ram ah ummi an si. A tlangpi in An sipuazi, an hrambunh, an pawcawmnak, an tangka hmuhnak cu a bik in anmah nih an ngeihmi Waram chung paohpaoh ahcun anmah nih a khun an ei dih, an lak dih. Kawlram cozah nih a khun a la lo. Wah paini mi inn na cawk na sak na um ahcun mekhun cu wah sin in na pek lai. Khati bantuk khan wah nih a ngeihmi ram paohpaoh ahcun wah nih a khun kha a lak i Kawlram cozah sin ah a lut lo. Cucu an tangka hmuhnak ah a ngan bikmi pakhat si. Tahchunhnak ah lungkhor na cawk na cawh zongah cucu lungkhor cu wah sinah a khun na tun lai. Kha bantuk khan maisu hrawng vialte zong khi a fawinak in wah kuat i kan um paoh cun wah sinah a khun kan tun. Khati khan annih hi full in mah tein uknak an i ngeih ruangah vawlei man zong amah te ei kho mi an si. Tainta dang nih kan tluk hna lonak le huaichet cu khakha pakhat a si. Cun a dang hi cu drug lei deuh bing lei phun deuh a si. Khakha cu tampi ka chim lai lo. A fiangmi cu anmah kuat anmah paini mi ahcun anmah sinah khuntun hau zei kan tuahmi paoh sipuazi kan tuahmi siseh vawlei man siseh anmah nih a khun an lak. Mah khakha an sipuazi cun an hriamnam a ṭhawnnak cu Tuluk nih ṭha tein hriamnam sport sporting a pekmi hna an si, ralkap training a pekmi hna an si. An umnak ram cu Sian ram ah a si. Wapi an i ti Pangsang khualipi khi an khualipi cu a si. An khualipi ah an hmanmi phaisa cu Tuluk phaisa a si. An holh an ca zong Kawl holh Kawl ca kan i yin hni bantukin Tuluk holh Tuluk ca Tuluk nunphung he aa yin hni mi an si. Cu ve bantukin Kokanh zong an si ṭhiamṭhiam. A bik in Wa cu khatikhan Tuluk kha fek takin Tuluk nih a tlaih hna i an ṭhawn ruangah Kawl cozah nih a tawng ngam hna lo. Wapi Pangsang khuachung ahcun ralkap sakhan cu chim hlah, ralkap minung zong lut kho lo. Kawl minung hmanh luh dingah duh pawn luh ngah lomi si. Cucu tutan ah ka chim khawhmi si lo. A bik in Wa cu mah tein aa uk cangmi an si. Tongka zakua riatkua a yikhin dih bak ah khan Kawlram ralkap he kahdaihnak a tuah sawhmi si. Hi zong ah hin ruah awk tampi um a si natein nek ah ramkhel kong tampi kan chim ahcun zapi nih Wa cu miphun dang he an i dannak cu Kupa in auchokhun ciocio ah annih cu self administrative ah hin division an si. A dang khi cu zone sawsawh in a fawinak in Danu Kupa in auchokhun ya deta Kukan Kupa in auchokhun ya deta Naka Kupa in auchokhun ya deta Pa-u kupa in auchokhun ya deta, Palawng kupa in auchokhun ya deta, Wa kupa in auchokhun ya time pakhat an i dannak. Cun an khualipi Pangsang hi Chinese Town ti zong in auh khawhmi a si. Anmah hi Chinese Tuluk pawl ah hin zeitluk in dah an i pehtlaih i Tuluk miphun pakhat bantuk ah an si timi kha a pahnihnak ah an i dannak. Pathumnak ah Kawlram chungah an um ko nain anmah cu an duhnak paoh ah an kal kho asinain an khualipi ah Kawlram mi ralkap cu chim lo Kawlram minung hmanh a sawsawh in luh khawh a si lo. Palinak, an holh hi an second language ahcun Tuluk a si. Kokanh Tuluk holh. Third language ah khan Kawl holh a si. First language ah Wa holh, second ah Chinese, third ah Burmese, Bama, Myanmar holh si. Cucu an i dannak. Panganak ah an i dan rihnak cu anmah nih an ngeihmi ram, vawlei, mikhun amah te ei khomi einak nawl a ngeimi an si. Cucu panganak ah an i dannak si. Tutan i an i dannak ka chimmi pawl hi mah te aa uk khomi hna ciocio lak zongah annih hi an i dang i cun mah te aa uk lomi tanyinta a dang hna lak he zong an i dang. An i dannak cu anmah ram vawlei anmah nih mikhun anmah ram vawlei man zong anmah tein ei khomi 100% in.